Shalom. Oras dihita salhukna damang dainang na hinaulungan di bagasan Jesus. Nanang tanghinota hatan di bata di bagasan pertangyangan sian epistel Minggu tanggal 10 lalu Juli tahun 2021 alai jumuluma tapasada rohatta martang yang mahita. Muliate Tuhan diliko dope partikan nadinggan Tuhan. Menempatkan naim yang partikenon memuji pasapan garmuna badia. Todim perbadia amat dongani hamya sa mengatusi ham di hata. Di bagasan Yesus Kristus. Amin. Damang dainang na nolongan di bagasan Yesus Kristus. Atani di bata naga bijamita di bagasan pertanyata di apala partikenon. Dienek may san buku sada Musa 32 ayat 10 sada masuk may sa ayat 20 sada. Sada Musa 32 ayat 10 tolu masuk may sa ayat 20 sada. Songono mahata ni Tuhan ta payuti hukma di bagasan rohat tabi. Laos marborngi di sido ibana saborngi nai. Dungi dipabuat manasa na dapot tangan na. Ban silelehan tu si Esau ahanai. 200 habing boru-boru. Jala 20 habing tunggal. 200 biru-biru boru-boru. Jala 20 biru-biru tunggal. 30 untuk panusuan rak dohot anakna 40 lobu jala 10 jonggi 20 halode boru-boru rak dohot anakna 10 dungi di pasak matu tangan niak kana posona pulit be saparduan jala di dok ma mado akana posonai pajelo hamu ma taripar jala marholak kolang bain hamu saparduan dungi ditonai ma parjolo ninna molo pajupang hodo dahang si Esawi jala disukuk ko na poson isi doho jala tu dia holao jala isi na punaon akka na di jolomon dohono muma si Jakob na posomido na punasa si leon na doi tinongos na turajakku si Esawi. Jala ida ihuddo ibana dipudinami. Suang songoni ditonahod doho tuna paduahoni. Doho tuna patoluhoni. Doho tu sude akka na mangadu akka parduan. Min nama. Hatakod do odeng madok kamu tu si Esau. Molotong pajupak kamu dohot ibana. Ihud dipudinami doho si Jakob. Na posomi ima dok kamu adina rohana dok padenganokku do rohana marhite-hite sila leon na niadu di jolokku dungi pe asa idokku buhina angget mira buhina marnida au jadi tari permasi leon i di jolona marborngi di parsaroan yang ibana saborngin nai ido pajahonna damang dainang na hinolongan di bagasan Yesus Kristus adong do hata na malo madok takut karena salah berani karena benar jela memang molo tabereng di bagasan tupuk jami taon ido na masa. Songo dia si Jakob dang berani ibana manopot manang pajupang dohot abang na si Esau. Buasa ala na hea si Jakob mangototoi si Esau. Alai marhite-hite jamita dia pala partikyanon
songo dia si Jakob manada dirina nunga salah ibana maradopon abangna si Esau. Jelaga bedi patu pa ibana sada ulau na denggan songon hataridaan permintaan maaf di ibana tu si Esau. Songon dia diturpu jamita nasa tuhita dia pala partikianon disuruh ibana akan aposona perjulu majuluani ibana. Jala tujuanna aha? Tujuanna molo dijakon si Esau akka silelehon na binuan niaka naposo di si Jakobi berarti nunga adong be hamubaun ni roha di si Esau dang tarimas be ibana maradopon si Jakob damang dainang na hinalonga di bagasan Jesus Kristus ahado nanaing si buatotta sian hata ni debata dia pala partikyanon na parjulu sahali marhite-hite jami taon nang perlu bototta. Perlu kita itu introspeksi diri, mengenal pribadi kita. Gudang dosenari amang inang na tua-tua nami gudang dojol masonarion dan oleh mana introspeksi diri. Nunga salah ibana alai dan oleh mana pebaruha. Sadi etong ibana tigor jalasito. Alai marhite-hite hata ni debata dia pala partikyanon songo dia si Jakob introspeksi diri, dia mengenal di boto ibana masalah ibana maradopon abang na si Esau nungahya di ototo ibana si Esau nungahya di gulut ibana naso perlu si gulut di ibana hyan jala idu mabayan terima si Esau ala introspeksi diri ma si Jakob diban ibana masada usaha songo patuduhon nong salah ibana diban ibana ma songon sada ulaon na masay dinggak kia songo de ibana mangaleo si leo tua bangna songon hataridaan nang merasa bersalah ibana damang dainang nenolonga dia di bagasan Yesus Kristus santurpu jami tahun perlu bototta ketika kita introspeksi diri dan memang sudah menyadari bahwa kita bersalah maka harus ada tindakan nyata perbuatan yang benar-benar terlihat yang harus kita lakukan tidak hanya sebatas meminta maaf tetapi yang terpenting adalah bagaimana permintaan maaf ini dapat diwujud nyatakan dalam sebuah tindakan yang benar-benar nyata. Napa duahon? Nanang si hangulunotas yang hata ni debataon songo dia si Jakob bergumul marukil merencanahon akka ulaon nadingga marhite tangyang marhite ima pabahenan jala marhite ulaon napatan na songod dia molo tapayut ihut na kaningan siyan ayat 10 tului songod dia ibana masuru akka suruanna pajolohon patuduna denggan jala di bagasa tangiang ibana. Ini sangat menarik Bapak Ibu, yang mana ketika kita merasa bersalah kepada seseorang
Maka sembari kita meminta maaf, menunjukkan penyesalan dan lain sebagainya, penting juga bagi kita itu berdoa. Yakub di bagasan turpu jami taon di patudun ibana saluhuna jalan martangi yang do ibana di saluhuna tinggal ibana saborgin nai di pudi dia kena poso nai martangi yang mangido gogo jela pangurupion tu Tuhan jela mulut apait ihut ima turpu jami taon musenang tu ayat berikutnya. Songo dia na terjadi antara si Esau dot si Jakob. Marsia holongan nasida. Marsia dua nasida patudo nakanadengga. Dan adong berimas di bagasan rohani si Esau. Nah ini juga harus kita imani dalam kehidupan kita. Jangan kita ibaratnya berpikir bahwa kita tidak mau memaafkan orang lain. Ketika perbuatan yang baik kamu lakukan dalam kehidupanmu, maka hal yang baik juga akan kamu terima dalam kehidupanmu. Nah, ini mengajarin kita bagaimana sesungguhnya orang yang bermusuhan itu bisa berdamai di dalam Tuhan. Damang dainang neh nolonga di bagasan Yesus Kristus. Sia jami taon naim perlu botota songo dia hitam marsiaduan patupan akan adenggan tu akka dongata. Jangan tanyakan Bapak Ibu jemaat Tuhan seberapa banyak kesalahan yang sudah dibuat orang lain kepadamu. Tetapi tanyakan seberapa seringnya kamu mengampuni sesamamu di dalam kesalahan yang dia perbuat. Huria na nolonga di bagasan Yesus Kristus. Na parpudi sahali marhite-hite jamita dia pala partikianon naing perlu siya ngulunotta di bagasan ngulutta si ganupari songon ojahan nedokon kesatuan dan damai dalam Tuhan di bahasa Batak kaiban hasadaun do damai di bagasa Tuhan. Songo dia hita asabu dapok ta hasadaun do damai di bagasa Tuhan. Harus ada introspeksi diri. Yang kedua ikon adong do tindakan memaafkan dan memohon maaf. Na patuluhon asabu dapok ta saluhuna hasadaun do damai di bagasa Tuhan. Ikut tabat Tuhan gabi ujahan di bagasan parlota si ganupari. Songon sada cerita ilustrasi. Adong ma dua halak na maraleale. Di bagasan para leona sida masareko masai sorta para leoni. Jela di sadatiki berbeda pandangan na maraleale. Nasada pandangan na membela pemerintah pada saat itu. Nasada naik melawan pemerintah. Jela ala na membela pemerintah gabe dipakai pemerintah. Ibana disada uluan. Diban masada tugas tu ibana. Tugasna manakup salut aka pemberontak. Ditikin yang manakup aka pemberontak ibana. Diboto mana maketua pemberontaki ale-ale na iya. Berpikir mai ibana. Songo dia do carana. Asal nang tertakut dongan. Jala dongan nope songo ni. Songo dia do carana. Asa malua. Nunga sale betu tuau. Dipudian nyari disadari pemberontak koma. Nunga sale mana.
sian dalam nasito. Alai untuk membuktikan nang bertobat ibana berbagai cara madiban ibana. Jela diboto dengan nod donang bertobat ibana. Alai pemerintah tidak mengetahuinya. Berbagai cara dipatupa mabana denga do akalan asing. Jela dengan nope tong masongoni dipatupa ibana. Pendek cerita tertakut matong ibana. Ketika di pengadilan terjadi nang dihukum mana toroma dengan non idok koma unang mahukum liam kesempatan ama jaminan molopola andongan ibana musena melakukan hal yang tidak benar ama jaminan nagabi dibunuh mardala mapartikian jalagabe tohoma dengan non na dibila non nunga si tong bengoluna damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus jot tita dang bu hita majami jolma jot tita dang bu hita mengampuni jolma jot tita dang bu hita patupan akan nadinggan tu jolma alai mar hite jami tau diajari hita asa totok kita marsiadu patupan nadinggan songona marali alin nakadingan marsiadu do dengan non nangpe nunga beda pemikiran beda jalur ale porsiadu dengan non naik kemulat do muse dengan noni matu dalam nasito jela mulat do tutu jela hita pe di bagasan parngonota nunga di pasobu Yesus hita na salaon alai di igil Yesus do hita sa mulak jela molo nunga mulak kita tu dalam hasitongan na lahal lumon rohani di bata iko mulak mahita songon hataridaan na mangulu Kristus di bagasan rohata. Amin. Martangnya kita. Mula te Tuhan. Nang pehurang sikko na posong pasahaton hatamon. Disyala urang sihat pamatang na posong alay. Pasikko masalut na hatamon. Marhiti-hiti todim. Tu salut na namanangihon. Mula te Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin. Shalom. Tuhan memberkati.